Tapi di beberapa ayat orang kafir dia diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu, iku malaikat gak par-par. Lan ibadahe ditolak pangeran dihapuskan sekian hari. Mau ono cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ono cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja tidak mau dekat. Faham sih maksud ini? Dan sampai ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca, tapi punya tradisi ahwal. Nak kowe maca tok iku gendeng. Kaya wong maca tafsir Sawi, bariku maca tafsir Jalalain terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama, malah jadi setan. Keman ta'alama bila sayyidin fasaihuhu nabah setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di sini ya rada unik, ya rada beling tapi belingnya ulama. Ono ulama jenenge Akmas, gak priyayi, senang masjid, labine dicoplok. Bareng labine dicoplok niku guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek, itu guntingi. Temenan ning jero masjid gak klambena. Sing pas itu ono mubalek pidato. Zaman itu Amas itu terkenal lah populer. Terkenal. Oleh pidato ini haddatsana ini termasuk haddatsana Amas ini terus cerita fadilah sholat macam-macam. Terus dari Amas, kamu jangan mendengar mubalek itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalek itu nggak tahu kalau itu Amas. Ala tastahiyya syekh, kamu apakah enggak malu di depan orang banyak di masjid ndak guntingi bulu ketek di depan umum boyo disin barang 5 ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoni. Kok bisa saya ini mubalek, saya ini pidato. Anal Amas. Kowe muni haddatsan al Amas, anal Amas sing jenenge Amas ya aku iku. Kowe mula-muli murid aku ora kenal kowe. Ini penting kalau aturaken karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru, sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja itu tidak punya ahwalal ulama. Makanya kalau menjadi ulama tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwalal ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Ya, saya ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ana wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ana wong misalnya jadi lonte atau maling, sudah dirasakane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani dia jatuh, enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama udah takoki ngrasani hukumnya piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan wonten tiyang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini ulama. Sehingga dia ya tetap kalau tanya hukumnya rasani wong piye? Ya dosa. Tapi jenengan ana ngrasani kok menengahi. Ya menengahi. Ya ora mesti nerangno, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku ya pancen khas kesalahan ben dadi rasane wong benja. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham sih lho maksud? Lha itu uniknya Rasulullah itu kadang ya nek ana ngrasani diseneni. Ojo jong kowe aja ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi yo ngrasani. Ana wong bulet ngono senengane apik tapi wong bulet jare Nabi bi sa'khul asyirah, wong kok eleke.
Akhirnya terus ulama melingaran kitab. Ngerasanya itu haram kecuali 6 hal, 1 ini 2 ini. Nah, ngapa lo kan rahasia. Jumlahnya berapa? 6. Nah itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen, apa enggak? Apa hanya waqiatul hal, memang hukum itu begitu, tapi nggak bisa diteruskan kayak kasus tadi apa, kayak konteks tadi apa itu, kolonte, bahin atau bahiyah makan ini kok, membeni nopo asu. Kue raiso terus mentang-mentang asu itu hewan kehormatan, sehingga sing membeni di sepuro, padahal dosanya gede lonte. Kue ada nganti mafhum ngono neraka. Sing marahi sapa kowe di pemikiran ngene. Paham ya? Tapi ora mbok mafhum kok goblok wong kok ora iso. Mafhum. Yus pokoknya menengah ae, pokoknya ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis koyo wong goblok. Pokoknya tau ono kejadian. Wong mateni wong 99 di sepuro. Bareng ono kiai muni ra di sepuro dipateni nih. Satu. Jadi kena ulama tenan mau cerita, ono kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pangeran. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 di sepuro itu lagi kurang 95 ora iso. Mulane guru ulama kok debat mbek intelektual rasane mbok mergo intelektual iku goblok tapi mbok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materine pas-pasan. Nah ulama walian materine akeh saking udine pangeran ra iso omong. Dadi terus kok goblok. Nak debat terus kayak orang goblok. Tapi itu ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo jadi anak rodok gak setua ini. Enggak kan syaratnya bayi rodok enggak sampai umur pinter 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim itu dia mamaan. Salim Maula Hudzaifah itu dia mamaan. Ben dadi dulur rodok bukan nyusu wa pira tuwa kok Dek Salim yo tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rodok. Wa amma qisatu Salim. Nek ana cerita Salim solusine dirodokkan. Kowe coba nyusu mentel iso wae diperes Mas. Yo pikiran ngeres tenan. Dadi nyusu ora kudu mentel iso wae diperes. Pikiran kok pornografi ya. Tapi ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qissatu Salim famuhtasun bih. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, enggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum satrusik. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi anak ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaruka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso ya piye meneh. Tapi nek masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya napa mboten? Apa wong Islam lek diulang ngaji terus iso kan ya ora mesti. Itu paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu enggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita tidak tahu wilayah yaumil qiyamah, enggak apa-apa. Daripada kayak keputusan biru, satu orang sanggih keputusan. Ini penting kalau aturakan. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya yang dikirim Abbas, ono ayat fahum layat asa'alun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yawma nakhtimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya ditutup. Ini penting kalau terangkan jenengan orang gegabah maknani Quran. Jadi maknani Quran itu butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel itu ahwal ulama. Mun jenengan dari kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak judono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak manani
maknane aksir min ma'rifatin nas maknane aklil kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik ya maksudnya nak kowe kancanan wong macam-macam kok terus kecewa nek kecewa dadine entuke kok sithik terus ditakoki mbek murid dalile napa nak maknane ngoten ya dalile gampang kowe kancanan akeh tujuan apa nggih kersane kathah silaturahim kowe kecewa mbek wong sing kenal tambah sing ora kenal ya mbek sing kenal kowe ngrasani wong to nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal ya mbek sing kenal berarti kenal wong akeh potensine dosane wong ganggu wong akeh ngrasani wong akeh kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso ya ora tau kecewa berhubung kenal napa kecewa wahal tungkirun nas ilaman ta'rif kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong kenapa barani sombong mergo kenal bareng kenal ketemu ra nyopo sombong ketemu wong gledak-gledek ra takok misalnya kene Jakarta wong gledak-gledek ra kenal kowe barani sombong to ora ana cahayu kowe kenal mbok jak kenalan ra gelem kowe darani sombong tanggaku tak jak kenal ra gelem artis sing ra kenal kowe ya ra kenal kowe jute ora barani sombong mergo boten napa itu lama Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas ndekne maknane akli min ma'rifatin nas itu kan enggak gampang orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu belum lagi di masa fikihiyah di masalah-masalah fikih Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun 16 tahun itu menjadi mufti itu mau dites ngene tok mbek gurune. Ini rumakno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes wong pinter kaya apa nak maca teks hadis ora ora paham, nak ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tukharrifut ta'ira min wakanatiha. Aja geman ngubahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan iku mbok ubahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak sing kurungan di napa sangkar itu coba. Mesti pikirane wong kan sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke apa obahno tujuane. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah zaman jahiliyah niku wonten tradisi kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk gak kok kurungan terus digusah dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka nak digusah miberanganan berarti lunga iki mubarok lunga ini berkah bahasa Arabnya manuk to'ir itu bahasa Arab maknanya apa? Manuk nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Paham sih kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau teks hadis, jong manuk iku jobano apa kurungane. Terus kowe maknane kan mau ngono tok. Paham sih kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i so maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih. Kabeh karo ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Aba Abdillah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa wong kok pintere ngono. Kowe iso bulet manuk iso bulet. Kowe iso bayangno wong pinter kan ya. Kayaknya mboten wong maca terjemah Quran wis ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa? Waduh goblok ora karuan. Kula sering ditantang debat iki mboten purun, ora level terus piye ora ku nerangno.